back to my channel. This is Api Anar. Today I'm going to make a second vlog on this Pelki garden. So keep on watching. Bhal bhal banai dibo content khan. Apni khan jaga etu jana nai koile ahina sabo pare. This is in Sovima. Iman bhal bhal jaga ase. Moi drone footage para apni khan ke dikhai dibo. Aji moi etu ekta la Pelki garden te ahi kena sabole di ase. Etu ase Pelki garden. Iman bhal ase, tai khan ghor khan bi tent house nishina etu khan bi banai kena rakhi ase. Aru apni khan video shooting karne bi iman bhal. Aru apni khan program kiba kibi lobo koile bi bhal ase, iman jaga dangor ase. Moi apni khan ke dikhai dibo. Moi drone footage para apni khan ke dikhai dibo kinika ase, apni khan bi sai sabi. Watch till the end and don't forget to share and like and subscribe to my channel. Okay, bye bye. Etu khan ase. So, iman bhal jaga, ground bi dangor ase. Concert dibole bi iman bhal. Aro shadi khan, party khan ki ki hoile bi iman bhal jaga ase. Ahina visit kuribi si. Wow. Iman bhal jaga ekta ase. Ish. Yate etia toh manu bi bishi ahi kena sai ase. Aro someday evening walk khan iman bhal ase jaga. Apni khan bi ahi kena enjoy kuribi. Manu etia ahi ase gari para. Ahi kena sabi, apni khan bi visit kuribi. Location aro description aro malik khan la phone number thakile moi description te link te rakhi dibo, apni khan call kuribo pare. Aro ahibi, iman bhal jaga ase. Yeah, come and enjoy your life day. Enjoy your day. Hello guys, finally shooting done. So I hope you guys enjoyed the video, and I will show you the next place on the next video. Next video is vlogging. And here's the view place. I'll show you the next time. See you next time. Bye bye.